Nyob zoo na, ntawm no yog Vam Yus Robert. Zoo li kuv npev tsis yog kuv tsis paub hais lus Hmoob li thiab. Thaum wb nyob pem tsheb es koj hais kom wb play phaib, phau kawm no kuv tsis paub play ne, kuv paub play phaib es xwb na, wb play txog tom kawg kuv swb, kuv chim, kuv tsis paub ua li cas, kuv los ntaus li cas, kuv li los ntaus tau koj kuv txaj muag thiab na. Cov laus nyob coob, cov pog laus nyob pawg lug ntawd kuv los ua cas thiaj ntaus tau koj mas, ces wb mus tom lub hoob nab tod kuv mam li xuas tes tsij koj lub qhov quav saib, kuv los siv lub Hadouken, Shoryuken, Hadouken. Robert yeej lawm. Kuv coj tau nej lawm. Koj lub npe hu li cas? Ryu Robert. Koj yog nees nkaum ib xyoos thiab koj ua club ua tsi? Kuv nkauj thiab kuv huab laj voog. Vim yog kuv xib cem cem thiab koj niam lawv tsis pom zoo, tiam sis zoo nrog nej sib hlub tim Looj Tsuab. Kuv nco kuv niam hais rau kuv hais tias hnub no kuv los mus haus xav, kuv los mas nplawm, kuv twb hais rau kuv niam kuv mas tsis haus xav. Peb ua tsis, peb haus lus yeeb xwb, peb play game, peb play zaj Ryu. I know you know me, come for me. Yog li ntawd, kuv xav tias thaum kuv nkauj tas lawm kuv yuav tsum yeej American Idol xwb. Yog nej tsis ntseeg kuv mam hu zaj ntawm no. I know, excuse me, you know me, I know you, and there's a lot of California. Kuv hais koj na, ua li ntawd ua tsaug ntau. Koj hu nkauj zoo li niag miv na. Kuv hais tias ho peb los hais li cas thiaj zoo. Yes. Why? Vim yog kuv yog Ryu Robert thiab kuv lub plhu los npag, txhua leej txhua tus hais tias kuv hu nkauj tau zoo li tus miv. Tab sis kuv xav lawm peb tsis tshua nyiam miv suab na, kuv hu nkauj miaub no xwb ne. Koj paub tias koj tsis zoo peb tso koj mus pem Maiv teb os. Kuv thov txim. Li koj mus kuv xum ntuav xwb lauj. Pab tau koj no miv. Kuv xum ntuav xwb tag, koj tsis khiav mus Maiv teb.